Watée maté bui, icok adoe ipangkée iba u rumoh sakét, iopname dua malam, malam keudua singoh beungoh blak teubleuet mata adoe. Blak teubleuet, ha, eu aduen rab pingsan sigoe teuk na aduen dikeue. Adék, bék lé pingsan. Lôn aduen keuh, aduen keuh, aduen keuh. I Rusuli, i Rusuli. Lé man meutuwah kah adoe lôn donya akhirat. Gara-gara politik nyan karu tanyoe dua, uroe nyoe ka peumeu'ah lôn, bang. Neupeumeu'ah dosa lôn, bang, saban dua teuh, bang. Aneuk, geubeudôh teungku imum geupeugét, han gét. Geubeudôh Pak Geuchik geupeugét, han gét, watée geuteukeudi lé Allah, teupeugét lé bui ka gét. Kata-kata takzim kemuliaan kepada abi, abiya, abati, walid, walidi, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na bak gampông nyang mulia nyoe dan sekitarnya. Kata-kata takzim hormatan yang mulia kepada Teungku Keuchik, Panglima Gampông bideueng Neugara, kepada Teungku Imum, Panglima Gampông bideueng Agama, kepada tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, sekdes, bendahara, seluruh perangkat desa, ketua pemuda, para pemuda yang begitu antusiasnya kepada dakwah, dan juga penghormatan lôn tuan kepada mak-mak lôn, ayah lôn banmandum. Juga penghormatan lôn tuan kepada protokol nyang ka lheueh neuprotokoli lôn tuan. Terima geunaséh kepada sound system, terima geunaséh, suara ka mantap, setelan ka mantap, nyan bék neumat-mat lé, bék neucukéh-cukéh lé. Kah. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi. Nyoe meunyoe di Aceh Pidie Maulud, masya Allah. Na ladôm daerah geuhias gampông mulai idéh pasang lampu blek, blek, blek. Na nyang cat jalan, begitu semangatnya kepada Maulid. Tatanyong sikrek malam nyoe, sampai di situkah cinta kita kepada Nabi? Jawabannya tidak. Malam nyoe takhanduri maulud karena cinta Rasulullah, karena sayang Rasulullah. Sebetapanya cinta kita kepada Rasulullah, pernah tidak diri Nabi jadi contoh dalam kehidupan kita? Uroe nyoe maulud undang jamé masyarakat, aneuk muda ka lhée uroe ka sibok dihias panggong, jak cok bungong. Neupuwoe bungong gop nyoe. Hei, ho bateuh putôh lampu, ya ikat lampu lom bateuh, cinta keu Muhammad. Pernah tacok contoh bak Muhammad? Ublah malam nyoe, uroe nyoe peunoh ureuëng meulasah ka na khanduri maulud, salat jamaah peunoh. Uroe nyoe khanduri maulud, luar biasa ureuëng, watée i Bang Leuho na soe seumayang. Meunoe Maghrib, kok ramé awak i meulasah gotong royong, begitu i Bang Maghrib, ho ija. Salat Isya berjamaah, padum droe sanyoe. Meunyoe meunan ureuëng syiek lôn, lheueh khanduri maulud peugét perubahan. Lahé Nabi Muhammad beujeuet keu contoh. Bék cuma khanduri maulud bermodal dengan rubah manok, rubah iték. Ba makanan, lheueh bagi makanan selesai. Bék ot nan. Duek renungkan bagaimana perjuangan Rasulullah. Bagaimana jati diri Rasulullah menjadi contoh lam kehidupan. Yang pertama, beujeuet keu iktibar keu gampông Asantueng Pudeng. Asantong Pudeng. Kan ke do GR aku, GR. Buka. Yang pertama nyoe deungoe beugét. Yang pertama nikmat lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Soe peugah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kaya batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Watée lahé Nabi, Umi, neucok lé malaikat neuba u laôt, neujak peugah bak eungkôt, "Eungkôt!" Ka beutôi meunan cara hôi hai. Muhammad ka lahé. Ubena eungkot kop seunang, ibeudôh di grup-grup, di lumba-lumba. Bak watée nyan kon eungkot paak mantong nyang grup. Trok bak aneuk sabé biléh igrup. Cudum, cudum, cudum. Pakon? Seunang até lahé Nabi Muhammad. Neucok Nabi tanyoe geupeugah bak awak, bak cicém-cicém, "Cicém, Muhammad ka lahé." Seunang cicém-cicém. Neucok Nabi tanyoe neuba lam pergunungan, neupeugah bak binatang gunong, binatang gunong seunang lahé Nabi. Nyang hana seunang citok dua boh binatang. Peue? Asèe. Watée lahé Nabi kon na dua boh makhluk nyang hana seunang lahé Nabi, bui ngon asèe. Euntak ngon uroe nyoe mantong na. Dikala tanyoe sibok khauri maulud, rata gampông peugöt khauri maulud, na dua boh keulompok teuk nyang hana khauri maulud. Nyang keulompok tanyan na. Oke, malam nyoe tajaweueb bacut. Uroe nyoe takalon, mak. Memang jeuet teuipeugah maulud nyoe bid'ah, cit kalon. Maulud. Lam maulud nyan beudôh ureuëng gampông tueng pudeng, beudôh jak bloe manok, bloe iték, bloe eungkot, bloe udeueng, peusieng, tagun, bungkôh lam idang ba meulasah. Watée neuba bu meulasah, nyoe neumeuseudeukah peu kon? Neuseuôt beuraya bék tinggi-tinggi ilong, nyoe neumeuseudeukah peu kon? Meuseudeukah na geuyue lé agama? Oh, kheun han. Oh, na. Nyang keudua, watée bu ka na meulasah nyang geubi bu phon nyoe keu aneuk yatim peu kon? Aneuk yatim na geuyue jaga lé agama? Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, na taturi lé gata siapa pendusta-pendusta agama? Itulah mereka yang menghardik anak yatim, sama dengan ureuëng han tem pakoe keu aneuk yatim pendusta agama. Tanyoe uroe maulud tabi bu keu aneuk yatim, nyoe bid'ah? Nyang keulhée nyang paleng hebat, dalam khanduri maulud ada pembacaan sholawat. Meunyoe kheun awak tanyoe meudike, "Hai umi, ayah lôn, ubena ibadah nyang na lam donya, Allah hana geupeubuet keudroe geuh. Allah nyang yue seumbahyang, Allah na geuseumbahyang, umi?" Klo na. Allah nyang yue seumbahyang, Allah na geuseumbahyang. Allah nyang yue puasa, Allah na puasa. Allah nyang yue boh zakeuet, na geuboh zakeuet Allah. Allah nyang yue jak haji, na tom meurumpok ngon Allah di haji. Tetapi ada satu ibadah yang Allah perintahkan, dia pun melakukan. Apa itu? Salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Barô geuyue hai ureuëng meuiman, meuseulaweuet gata kepada Muhammad. Nyang keujeuet mak meutuwah, ubena ibadah nyang geupeubuet lé Allah hanya ibadah sholawat. Meunyoe meunan, lam maulid na meuseudeukah, lam maulid na bantu fakir miskin, aneuk yatim, lam maulid na berselawat. Siapakah yang mengatakan maulid itu bid'ah? Keubeh buet kon bid'ah. Cit kriet. Meunyoe meunan woe bak sat hana payah tau jih, nyang peunteng tanyoe khanduri mau pakon cinta keu Muhammad. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Ya hana maulid ka keuh meunai keudeh. Tanyong buet droe laju. Para hadirin, iktibar nyang pertama beujeuet keu contoh perubahan malam nyoe. Putra, lahir Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Nyoe cok contoh keu tueng pudeng malam nyoe. Lheueh maulud peugöt perubahan. Nyang pertama, lahir Nabi Muhammad mempersatu umat. Kehidupan bangsa jahiliyah meukelompok-kelompok, kehidupan bangsa jahiliyah meukabilah-kabilah. Awaknyan penyembah patung berhala, Nabi hadir di tengah-tengah jahiliyah, Nabi berdakwah mempersatukan mereka dari kelompok-kelompok jahiliyah menjadi satu kelompok dalam Islamiyah. Dari menyembah berhala, Rasulullah berhasil mendakwah mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe meunan, cok iktibar lé masyarakat Asan Tueng Pudeng, ureuëng agam, ureuëng inong, uroe nyoe khanduri maulud cinta keu Muhammad, malam nyoe deungoe dakwah cinta keu Muhammad, peugét perubahan putra, lahé Nabi mempersatu umat, masyarakat Asan Tueng Pudeng, malam nyoe beubersatu, bék lé peucah beulah lam gampông. Gampông Tueng Pudeng na paké-paké? Hana. Dawa-dawa? Hana cit meunyoe miyueb? Ah, rab tiep uroe. Mulai phon bak antri gas LPG pi meukab. Jatah lôn dong, na kubuet kah nyan gas lôn, kon gas kah, ha? Allah, bak jak preh PKH pi meucok-cok droe paké. Ya Allah, ya Rabbi. Umi, penyebab neupeutreun bala lé Allah salah saboh itu zalim. "Wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun." Tidak Kami hancurkan suatu negara, kata Allah, kecuali mereka zalim. Di antara sekian banyak kezaliman-kezaliman adalah memutuskan tali silaturahmi. Pecah belah lam gampông nyang pertama unsur politik. Tiga piléh keuchik, tiga paké ureuëng lam gampông. Na calon keuchik peuet droe, peuet boh keulompok lam gampông. Partai bak u, partai bak pineung, partai bak sawét, partai bak coklat. Maséng-maséng partai na caleg dawa-dawi, maséng-maséng peutheun ata droe. Nyang hana dang blah jih gob brok mandum. Beukadang blah lôn, ata lôn nyang beutôi, kubuet keu blah jih, nyoe blah lôn nyang beutôi. Hana payah blah deh nyoe. Bak peutheun kandidat paké lam gampông, bak peutheun kandidat reugam-reugam boh thoh lam gampông. Sang-sang nyang tapeutheun nyan aulia tujoh. Padahai pancuri tujoh. Uroe nyoe cit sigoe abang lôn beuteubleuet mata. Ubena caleg nyang neupiléh lé droe nyoe pat cuntoh. Ya, warna ijo, kuneng, ya, na mirah pat biru. Ya. Nyoe sigohlom meusapat mukleh-mukleh. Tapi watée ka meusaboh lagée nyoe, awak nyoe hana karu lé meusapat nampak lhée boh warna. Peue makna? Yoh gohlom ék jameun dawa-dawi paké-paké, watée ka meunang, awaknyan duek bak parlemen hana beda lé partai ini, partai itu, mereka bersatu dalam satu kursi, dalam satu jabatan, mereka tak pernah dawa-dawi. Pakon geutanyoe nyang jeuet keu tim seh trok bak aneuk cucoe dan meukab urusan. Na nyang kheun lom bék kajak-jak bak jih. Yah keu jameun hana paih ngon yah jih. Kheun lom nyang hana kadang rot lôn, kah kon syara lôn. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Kiban tajak maka maté? Ineuk kheun maté kah han kujak, maté lôn bék kajak. Roh tajak meukheun, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn. Na keujadian mak aduen ngon adoe karu gara-gara politik. Ka 5 thon nyang paké duai hana göt-göt. Kheun Pak Geuchik, "Kuimong, na lôn." Neubeudôh droe neujak bak si adék, kubeudôh lôn kujak bak si abang. Nyang i Ramuli ngon i Leman hana göt-göt lé duai. Nyoe keuneuk kém ah keu Ramuli nyoe kan. Mulai phon piléh gubernur 2017 meukab duai, ngon tak malam nyoe meutai meukab. Meunyoe meunan, singoh neujak droe bak i Ramuli, kujak lôn bak i Leman. Beudôh Pak Geuchik jak bak i Ramuli. "Assalamualaikum, Muli." "Waalaikumsalam, Chik." "Malam Minggu talangkah u meulasah. Reuncana kamoe tokoh-tokoh keuneuk peugöt gata ngon i Leman ngon adoe teuh. Bék tapaké adék aduen dua teuh. Saboh mak, saboh yah." Iseuôt, "Pak Geuchik, na reuncana keuneuk duek keuchik sigoe treuk?" "Reuncana." "Meunyoe reuncana, cok silop, udeb honda, tawoe." "Nggih, nggih, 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 Pak Geuchik, awoe yue." Beudôh Teungku Imum, jak bak Leman, "Leman, na lom Teungku Imum. Malam Minggu langkah u meulasah pun na pakan, mulod kon ka lheueh kon. Kamoe tokoh-tokoh keuneuk peugöt gata ngon abang teuh bék tapaké-paké lé. Gara-gara paké meunan nikmat lam gampông hana geujok lé Allah." "Teungku Imum, padum thon keuneuk duek Imum?" "Hai na 15 thon ka." "15 thon neuduek Imum na tom pernah neuteurjun payong ulée uyueb lam mon?" "Ah, hana." "Meunyoe hana, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Ha, keu lakée idin, "Assalamualaikum." Ya Allah, ya Allah. Trok keudeh meurumpok, "Hai keuchik kiban?" "Ha, si lakée peutreun jabatan ku. Iron ba ikée lakée sinthok ku lam mon. Umaté mai han kupeugöt lé duai." Beudôh Teungku Imum jak woe. Ternyata gampông nyan agak toe-toe ngon gunong bacut. Buet gampông nyan sigoe minggu sigoe, sibuleuen sigoe, na jak peucrok-peucrok lhèe reutôh. Crok bui. Itanyoe na tom peucrok-peucrok nyan inoe? Hana. Meusapat dua droe ureueng adoe ngon aduen, ternyata lewat saboh bui cukôp raya, bui mak kok ngeuri. Ipakèk bajèe kèk cah lom. bui. Ibeudôh ureuëng meuitak teucreut itak bui, watée itak bui luka jeuet keu bui rusak. Iplueng bui nyan ipok adoe ileman nyang paké meunoe dua ngon Rusdi. Guru thom ipok ileman, rubah ileman, ikhop-khop lé bui. Hai contoh. Ternyata hana soe bantu. Yang namanya saboh darah tetap timoh rasa gaséh sa. Ibeudôh aduen itôb bui, blup, maté bui. Maté bui. Watée maté bui, icok adoe ipangkée iba u rumoh sakét, iopname dua malam. Malam keudua singoh beungoh blak teubleuet mata adoe. Blak teubleuet, ha, aduen rab pingsan sigoe teuk na aduen dikeue. Adék, bék lé pingsan. Lôn aduen keuh, aduen keuh, aduen keuh. I Rusuli, Rusuli. Lé man meutuwah kah adoe lôn donya akhirat. Gara-gara politik nyan karu tanyoe dua, uroe nyoe ka peumeu'ah lôn, bang. Neupeumeu'ah dosa lôn, bang, saban dua teuh, bang. Aneuk, geubeudôh teungku imum geupeugét han gét. Geubeudôh Pak Geuchik geupeugét han gét, watée geuteugedi lé Allah, watée ipeugét lé bui ka gét. Nyang keujeuet droeneuh bék preh-preh peugét lé bui. Bék sampai trok bui u rumoh poh 2 malam. Sampai meunan.